Häerzlech wëllkomm zu Let's Play The Binding of Isaac Part Numero, ech weess et net, ech hu vergiess ze kucken, hahaha. Ech sinn d'Chris aka Funwise an ech wollt mech dofir entschëllegen, dass elo sou laang näischt, hallo, hallo, merci, dass elo sou laang näischt komm ass, mee Isaac ass ebe sou ee Spill, dat kann, ech huelen net gären op, wann ech keng Loscht hunn an ech sinn elo owes heem komm, ech hu lo geschafft, schaff lo nach zwou Wochen an der Gemeng. An ech sinn einfach heem komm, ech hat, ech war an de Spillnomëtteg an ech war einfach owes esou fäerdeg. Also do waren heiansdo, also no zwou Wochen géifs déi Kanner am léifsten mam Krabbert iwwer den Dësch klaken. An do hat ech du wierklech keng Loscht méi dann nach iergendwéi Isaac opzehuelen, well ech da mega geraged wier. Wie weess, vläicht wier dat och witzeg gewiescht, keng Ahnung. Op alle Fall hat ech wierklech kee Moyen dann nach e bëssi ze spillen. Awer iergendwéi sinn ech och déck motivéiert, yay! An dofir maache mer dat da lo. Jo. Ech sinn nach ëmmer sou schlecht. Ah jo, dat hunn ech vergiess ze soen. Ech hat an Zwëschenzäit zwar eng Kéier fir mech, ey! Fir mech selwer e bëssi gespillt. An do hat ech dunn, äh, hat ech du gepackt. Ähm, mee ech hat dat eben net opgeholl. Dat heescht, ech muss elo méi Räim, mengen ech ass et, goe bis bei d'Mamm. An ech hunn den nächsten, ech hunn den, den, de Cain, deen anere Charakter do kritt. An jo, mee ech wäert den awer net benotzen, bis ech bei der Mamm war, well das ass jo langweileg fir iech. Am Fong net, mee egal. Ech weess erëm net, wat ech soe soll. Dat ass scho sou laang hier, dass ech opgeholl hunn. Ech hat an Zwëschenzäit och probéiert, en anere Projet opzehuelen, mee dat funktionéiert einfach net, well mäi Sound ëmmer hannendran hänkt. Dat ass bestëmmt ville vun iech schonn opgefall, dass mäi Sound heiansdo hannendran hänkt. Par rapport zu deem, wat ech ebe soen an alles. Dann ënnert deene Konditioune kann ech einfach dann net ophuelen, well ähm, bei deem, wat ech spille wollt, et war Pokémon Feiergréng, déi äh, RPG Maker Déngen do. Dat wier mega béis gewiescht, mee geet leider net. Bon, wann elo wierklech Leit et wëlle gesinn an se soen, hinnen ass et egal, ach scho rëm Famine, ech haasse Famine. Wa lo d'Leit soen, et ass hinnen egal, dass dat dann esou ass, dat heescht, dass de Sound leckt, da kann ech mengetwegen och Pokémon maachen. Also do hunn ech wierklech näischt dergéint, well ech giff dat Spill immens gäre spillen. Ech sinn bis elo net dozou komm, dat vill ze spillen. Ech hunn den Ufank gespillt an ech fand genial. Ech fand wierklech genial an ech giff dat wierklech gäre spillen. Also wann lo Leit soen, stierf ech och erëm, well ech ze vill schwätzen. Wann do Leit soen, dat ass mir egal, dass däi Sound leckt, dann Merde! Dann dat bezweifel ech zwar, dass et Leit ginn, deenen dat egal ass, mee bon. Also ech giff gäre maachen, dir musst just Bescheed soen. Oh nee, dat ass esou dégueulasse. Sot sot einfach Bescheed hei an de Kommentarer. Ech maachen héchstwahrscheinlech och nach eng Kéier en eenzele Video dozou, fir Bescheed ze soen, well jo, soss kritt dat erëm d'Hallschent net mat souwisou. Well déi meescht kucke mengen ech souwisou Amnesia an net Isaac. An dann maachen ech dann einfach en grousse Video, en grousse, grousse Video, ganz eleng, nëmmen dofir, wou ech da froen, ob dat, ob do Leit sinn, déi dat eventuell wëlle kucken. Souguer mat verschobenem, ver, ver, verschiebtem, ver, verréckelt, verréckelt, ah, voilà, mat verréckeltem Toun. Ech muss mer ugewinnen, méi, oh nee, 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 ech muss mer ugewinnen, ähm, ech vergiess, wat ech soe wollt, ah jo, ähm, méi lëtzebuergesch Wierder ze benotzen, well ech mengen, da si mir en lëtzebuergesche Let's Play Channel an dann fannen ech, sollt ech och lëtzebuergesch schwätzen, mee dat fält mir halt sou e bëssi schwéier. Well ech am Fong op Däitsch Let's Playen. An ech hat leschtens och an enger Opnam hat ech eng Kéier kuerz pauséiert. Huch, wat hunn ech elo? Oh, keng Ahnung. Ähm, hat ech eng Kéier kuerz pauséiert an hunn ech erëm weider opgeholl. An dunn am nächste Raum ass mer opgefall, dass ech op eemol Däitsch geschwat hunn. Bon, einfach well et Gewunnecht ass. Dat heescht, ähm, ech muss mer ugewinne méi Lëtz-, fuck, méi lëtzebuergesch Wierder ze benotzen. Sou Saache wéi, wat hat ech do? Jo, e Koup Dreck hat ech gesot. An herno ass, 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 ass mer der, wou ech mam Nadia geschwat hunn, dat anert do, wat hei Let's Playt, dass ech, dass dat Schäiss am Fong, et wierklech doudeinfach Wierder, mee déi falen engem dann an deem Moment net an, well een, well et ass ganz komesch op Lëtzebuergesch ze, ze kommentéieren, wann een dat op Däitsch mécht. Also ech weess net, ob Leit ënnert iech sinn, déi, déi wëssen, wat ech mengen, mee et ass wierklech ganz komesch. Et ass eng Saach vu Gewunnecht natierlech, mee am Ufank fält et ganz schwéier, och dann. Wann ech dann ufänke mat ophuelen, ass et heiansdo mol, datt ech d'Opnam zweemol starte muss, well ech ufänken op Däitsch ze schwätzen an dat ass, ech schwätze schonn ze vill, dofir verléieren ech alt erëm, ne? Natierlech, jo. Komm, puff. Bam. Bam, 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 bam. Mach e futti, mach e futti. Fuck. Dat war zimmlech schlecht. Ähm, jo, egal. Mir probéieren eist Bescht. Komm schon. Oh nee, do war näischt dran. Ech haassen déi grouss, well déi ginn esou schnell futti. An ech haasse Mécken. Dat hunn ech och schon 6000 Mol gesot an dësem Let's Play bis elo. Äh, déi nächst 6000 kommen och nach. Maacht iech do mol keng Suergen. Ech wäert dat nach oft genuch erwähnen fir Leit, falls der et vergiesse sollt. Dat ass extra fir iech, jo. Nëmme fir iech ze nerven. Ass dat net? Sinn ech keng Frei, keng frei Persoun? Sinn ech net e feine Mënsch? Oh, dat do war just. Dat do hat mech bal embruecht. Du, geh du mat guddem Liewen. Merci, merci. Ech si grad Ech weess grad net, wat ech soe soll. Ma wee vun iech war da scho Schatzritter an de Kino kucken? Ech war elo schonn zweemol. Eng Kéier mat enger Frëndin an eng Kéier mat, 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 oh, an eng Kéier mat menger Mamma, mat mengem Papa, mat mengem Brudder. Mäi Brudder, dee wollt onbedéngt dohinner goen. Mäi Brudder, deen ass déck stolz, well seng Schwëster den Thierry kennt. Den Thierry, dat ass den, deen den, jo, natierlech, ganz zum Schluss nach eng Kéier Liewe. Thierry ass deen, deen de Leo spillt an dee spillt bei eis an der Musek Batterie an dofir kenne mer deen e bëssen. An do war mäi Brudder ganz, ganz, ganz stolz, dass seng Schwësterchen den Thierry kennen. Hien ass grousse Fan, jo, vum Thierry. Bon, wéi hutt der, bon, egal, wien huet der scho Schatzritter gesinn? Oh nee, a wéi hutt der e fonnt? Well ech hunn e wierklech, en huet jo wierklech keng gutt Kritike kritt, mee ech hunn en dofir, dass et wierklech e Lëtzebuerger Kannerfilm ass, wierklech op Lëtzebuergesch a Lëtzebuerg gedréit an alles. Hun ech e wierklech genial gutt fonnt. Also en huet en huet souguer mir gefall. An dat ass wierklech net esou, dass ee mengt esou äh, esou Kannerfilm äh, äh, Mongo! Mee dat dat ass wierklech flott ze kucken, och mat der Lëtzebuerger Geschicht eben. Bon, ech mengen d'Geschicht vum Melusina dierft jiddweree kennen. Wéi ech mengem Frënd fir d'éischt gezielt hunn, esou jo, ähm, hien huet kënne Däitschland. Esou jo, Schatzritter, Melusina, bla, an hunn ech d'Geschicht erzielen hien fir d'éischt mol esou, jo, ween ass da lo d'Melusina, wann ech gleeft. Dat war natierlech, jo, dorun hat ech guer net geduecht. Ech weess, ech fannen et cool, dee gëtt jo op Däitsch op iwwersat a lo ass dann den iergendwann eng Kéier am August zu München ass d'Première an Däitschland, dann ass zu Saarbrécken, meng ech, nach eng Kéier eppes. Net Première, mee, oder Première? Keng Ahnung. An dann leeft en dann och an Däitschland. An dann, dat ass vläicht guer net esou domm, well dann léiere vläicht och mol e puer däitsch Leit eis, eis gréissten, coolsten, beschte Legend kennen. Mir sinn, mir si souwisou déi coolsten, mir hu souwisou déi coolst Geschichten. Ech menge, ey komm, Melusina, ween huet esou eng gäil Geschicht? Hä? Wee? Mir hu esou vill Legenden a Mythe ronderëm Stad Lëtzebuerg. Wou bass du? Huet d'Bësch dat lo mat mir? Ech weess et net. Nee, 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 nee. Oh Mann, ech si sou schlecht. Oh nee. Gleeft mir bestëmmt keng Sau, dass ech schon eng Kéier gepackt hu, wann ech lo haut sou verléieren. Wat ass dat doten? Oh! Jo, ech menge mer waren zu Fukushima, ne? Nee, wat wollt ech soen? Ah, mir hunn een an der Konfi, gell? Deem kanns du soen, wat mécht dat doten Item? An dee weess dat alles auswenneg. Oh, oh, bam! Ey, dat ass mega cool, dat Déngen. Scheiß Hund. Ech si sou een Idiot. Ey, kann ech domadder och no Secret Rooms sichen? Dat wier awer... Oh, mega béis! Okay, muss ich aber zielen. Bam. Bam. Boah, ist das mega béis. Ech fand den schon cool. Den ass cool. So, mal gucken. Ah, weiter geht es. Du hast keine Chance. Pff. Du mal willst mir Angst machen. Mongo. Bam. Oh, lo laggt et. Aua, ech wollt dat am Fong driwwer schéissen. Ja, bon, dat war da blöd, blöd, blöd gelaf. Da muss man lo... Ey, mee nee, ech brauch Liewen. Mengt der, hei gëtt et nach e Secret Room? mäi Gott, ech si sou gutt. Oh. Wann ech gelift. War dat gutt oder schlecht? Ech weess net méi. Ech kucken dat herno. Bring him the photo. Wéi eng Foto? Wake up. Jo, ech sinn äh, ziemlech wakereg. Gëff mir e scheiß Häerz. Bla bla bla. Jo, jo. Jo, bla. Den hunn ech dach schon. Ey, me. Lo wees, du wéi soll ech lo wëssen, wat ech huele soll? Nee, lo mol éierlech. Bon, souwisou ass d'Opnam lo den éischten Deel lo hei vun dëser Session beend. Da kann ech an där Zäit googelen, wat déi verschidde Saache maachen, ne? Ech sinn d'Chris aka Famweis, dir kuckt Let's Play Made in Luxembourg. An mir gesinn eis beim der nächste Kéier, wann et erëm heescht Let's Play The Binding of Isaac.